Televidente, bon bini awe den otro programa Herencia. Awe nos ta trece un de un herencia un diferente, tambe de kere interesante, den cua nos ta dedica atencion na e isla Falcon. E isla Falcon ta un di e islanan cu tin den Gotomer, òf Goto, manera hende grandinan tabata yam'é. Tambe e tin e nòmber konosí komo Saliña Grandi. Goto ta un lugá, un sitio ku a hunga un ròl hopi importante den historia di Boneiru for di e époka kaba ku spañónan tabata bini e isla aki i tambe den e tempu mas promé, den e tempu di e indjannan prehistóriko. Den e programa awe nos a kombersá aki ratu ku señor Tonton Sentiago ku ta doño di e kunuku Falcon. Nos a kombersá kuné riba historia di e kunuku aki, pero laga nos bai promé pa un mensahe di nos sponsornan ku ta hasi e programa posibel. Saliña Grandi of Goto ta un lugá kaminda indjannan a move hopi. Esaki pa motibu ku e laga mi bisa e lagun aki ta tin konekshon antes ku laman. Bo ta mira tambe te ainda rastronan di e echo ku ta tin laman tabata drenta den e parti aki di Boneiru. Ta un di e lugarnan di mas bunita di e isla. Hopi turista ku bini ta keda pará na e plataforma ku tin sùit di e saliña aki pa asina opservá, kontemplá bunitesa di e lugá aki. Awor, meimei di e saliña aki tin un isla, un isla ku alabes ta un kunuku, un hürgrond di famia Sintiago di e bario Rincon. Pa hopi aña kaba nan ta doño òf nan ta hürdó di e tereno aki, na unda nan ta planta, na unda ta kria kabritu. Pero ta interesante pa nos bai bèk promé den pasado. Mi ta bai bèk na e programa dokumental ku nos a traha di e bario Rincon. E ta titulá Rincon, Ayera i Awe, den kua nos a pone atenshon tambe na e indjannan ku a biba na Goto. For di e promé tempu ku hende a yega Boneiru, nan tabata move den e área di Rincon, den besindario di Gotomer, kaminda nan tabata haña kokolishi, karkó, piská i otro organismonan di laman pa alimentá nan mes. Gotomer, yamá tambe pa rinkoneronan Saliña Grandi òf Goto, tabatin originalmente konekshon ku laman. Tabata hendenan di tempu arkaiko. Nan tabata move di un sitio pa otro segun tempu di aña pa buska alimento. Nan no tabata konosé agrikultura i tampoko artefaktonan di serámika. E tipo di kokolishinan señalá na Gotomer tambe ta indiká klaramente ku e bahia aki tabatin un konekshon ku laman den tempunan prehistóriko ku mondi grandi di Palimangel. Atraves di añanan, e bahia di Goto a sera. Tin un leyenda ku ta indiká ku ta e kabesante di indjannan di Goto, humando un pipa mágiko, a pone ku e boka aki a sera pa stòp pleitu entre su indjannan ku tabata hòrta piská i kokolishi di otro. Mas o ménos 1500 aña pasá a bini e indjannan di tempu serámika ku tabatin artefaktonan di serámika i tabata praktiká hòrtikultura. E hendenan di tempu serámika a adaptá nan mes na e isla i nan a asimilá ku e hendenan di tempu arkaiko. Nan a biba entre otro na Post Bronswinkel, rònt di Goto i te asta den Rincon mes, banda di e Gruta di Lourdes. Kon e ta kunuku tambe di Tonton. Kon bin e kunuku ke yega den poder di Tonton? Pasobra ta un isla ta. Wèl, e kunuku ta tempu di aloe, mi tata ta kohe pa planta aloe. E kunuku, su kunuku i su bida ta na sùit, pegá ku plattegrond. Anto ora ku ta tin aloe tabata asina sèn aki na Boneiru, anto gobièrnu tabata duna un sèn pa bo bai kumpra aloe. Anto el a tuma, anto el a. pidi e bòswarnan e lugá aki. Anto nan a bin dun'el e tempu ainda tin kuenta di kadaster. E tempu ei tabata Shon Bububoi ku Chiku Bòkswar na Chiku Bòkswar tabata ku tin papia kuné, anto nan ta bai papia ku Shon Bubu anto ku Hon Fang anto nan ta midi e tereno duna bo. Anto djasina mi tata hañ'é anto e tabata planta aloe. Anto despues el a kuminsá planta un pila manshi, anto despues ku aloe bin kita fe moda. Anto despues el a bin muri, ami a limpi'é limpi limpi, planta riba dje, kria bestia. Tin un par di aloe keda si, mi ta mira un par di aloe keda na. Kon e tempu ku el a lanta e ta e ta tin aloe kinan, anto ta kore tempu tambe kortamente aloe te mes ta korta òf ta kon e ta bai? E mes por korta i mi tambe por korta. Bo ta kort'é e baba bo ta hib'é bai kushina. I bai kai aloe bai bende, bo ta bende na Heras. Ki temporada di aña nan tabata kòrta aloe? Wèl, de temporada ei ta mas o ménos di aña 48 nan. Pero ki ki temporada di aña? Ki men di den ku? Ki luna nan kòrta aloe? Kòrtamentu di aloe ta drenta na luna di mei, tempu nan ei, te na luna di ògùstus. So semper luna di sètèmber hendenan ta bai okupá kunuku. Den kuarta mes di Halloween. Den september nan ta kuminsá prepará pa bai planta e ora ei. I e e kuartamentu di Halloween ki te ki men e ku Tonton ta hasi su famia so ta hasi o ta di mas hende ta bin yud'é tambe? No e so tabata kòrti. E tempu mi ta mucha ainda mi mi ta mira si kon ta hasié ma mi por a hasié. Ma ta despues tempu mi tabata aki nan anto mi a siña hasié. Kon tabata yama e tata di Tonton? Pedro Santiago. Su e mama di Tonton? Isabel Santiago, Modesta Isabel Santiago. O Pedro ki henter su bida el a atende ku kunuku so of el a el a hasi otro trabou tambe? No, el a kuminsá su bida serka hende ku ta kasá ku su mama na Moni Karbon. Despues dja el a bai Kòrsou. E tempu el a bai nabega pa Shell, segun el a konta mi. Ku nan ta nabega henter un luna pa sesenta florin. Anto manera ora ku e barku drenta ora ku ta hoy trabou ku nan mara e barku nan por un ora paga gasin ku el kosnan ahi. Ma e ta traha henter aña. E traha sinku luna seis luna e bin Boneiru bek. E bin e bai kima karbon na Washington despues trohe e bole bai bai nabiga trohe. Tantu tempu ku el a para pa nabiga. Ta na diesnuebe 41 ora ku guera mundial a kuminsá. Kon e ta tin miedu? No. Ta peligroso e tempu no? Wèl, el a nabegá tur e tempu. E tempu ei hende a kuminsá bai afó fe Boneiru aki, bai pa nabegá, otro mucha hòmber a bai bira skeuter i kusot i kos, anto el a bai nabegá. E ta konosé nabegamentu kaba. Anto el a nabegá tur e aña ei, tur e sinku aña ku guera a dura ei, te e guera a kaba na 45. El a sigui nabega pa Shell. Anto ta ora ku lago a habri, lago ta tin mas pagamentu, anto el a bai lago. E ku Boy su papa mes nabega hopi huntu. Nan a bai Merka dos a tres bia mi kia sa. Te dia despues ku el a pasa sinkuenta aña, anto lago nan a kuminsá bisa nan tin hoben, nan pa traha hende nan riba sinkuenta aña por esun ku tin penshon bai, esun Bu ku eso sen bai, entonces ne el a stop di navega, el a bin keda dje aki na Boneiru te ke a yega ten penshon e bies, la ke el a logra dje aki, ora mi tabata mucho homber formal kaba, mi mester na mi nada. O ten ke ta navega na lago si, el a navega ori mas henter aña, ke mehor si ta keda mas. Si, si, ori si ta navega pa ku verlof, kada aña pasa e a verlof e bin Boneiru, ora tin seis luna. Tambe ba un siman con ai tambe e bin. Cuanto ruman Tonton esta? Well, mi mama ta tin tres yu mama nan a muri ta mi so ki ta biu. Ta mi so na tin. Bon, ora cu e bay tra den mondi den Washington aki kima carbon, Tonton nunca no bay cune como mucha? Si, na aña 40 y prome cu la bandona mi ta mucha ta tin mas o menos pa shete aña mi a bay mondi conoce lugar mi sa mira con haci trabou. Hopi hopi na Rincon ta kima carbon aden? E tempo ta tur aki na Rincon ta debido en mayoria tabata biba hopi hende, hende muhe y hende homber den slaap den Washington mas tanto na Slagbaai aki tambe sa tin poco hende sa kima si hende playa tambe tin sa traha kinan na Slagbaai. I mi ta ripara Tonton tambe ta kima karbon. Ke tu bai mi mira un forno di karbon den preparashon ei. Wèl, ami ta tempu mi tata tabata nabegá, e tempu ta aina koriente nan yega na moda moderno ainda. Na manera ora ku na sera trankera òf pida pida palu seku nan. Mi mama bai den monte kue na bin one anto e mes ta ta traha un karbon anto te a siña mi serka mi mama mi siña. No serka tata? No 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 ta trabou e kunuku mi siña nada serka mi tata ta tur loke kunuku fecha plantamentu kuantu kiko tin den luna i pa planta tur mi siña serka mi mama anto ku un grandi ku ta tin serka mi mama su tio nan a siña mi kuenta kunuku kon por kria bestia. Komo bo anda ku besha ki luna su tempu ta bon, tin un luna ku no ta bon. Tonton a lanta aña tonton su welonan di mani mama ku tata na bida aina? No no, mi a lanta mi welo banda mi tata si, paso welo banda mi tata ta e lugar na norte ku nan yama Sofaya, Sofaya ta mama di mi tata ku mami Katrin ku Luisa. Ke men Sofaya e bario ku tin un hende ku a biba antes na Boneiru? Hendenan hendenan a establesé e banda. Sofaya ke su fam ta? Su fam ta Santiago. Santiago ta. Anto despues el a kasa ku un shon el a bira Piar. Ma e shon el a kasa kuné ta tin yu kuné. E tres rumannan el a tin nan promé. Tòg mester ta un hende hopi importante ku nan yama e bario na su nòmber tonton. E tempu ei e hendenan ei nan tabata traha pan. E wen Sofia. Sí. E shon nan ku tabata vroedvrouw e tempu ei anto ta hende grandi ei nan tabata buska ora ku nan mester bai sa ken ku ta duna lus despues lus nan a bisa ku hende sa laba saki hasi saya anto e ta un hende nan sa buska. Anto ku e di otro un ruman ku ta biba den sede nan a yama Martilio di Zoset, kaminda ku tin e bario Kokorobia. E den nan nan ta ruman. Anto nan sa hasi trabou ei. Tonton ta orguyoso di tok so un wela di Tonton a e nom un bario a e nom di su fai no. Si, pasobra hopi hende ku na tende e nomber ku mi bisa nan ku ta mi ta ñetu de shon, nan a bisa mi nan ta sa nunka. Pasobra te na e muestra de flur de kas ta einan. Pero Tonton mester lanta den Zuid si Rincon? No, mi a lanta ayanan. Ora mi tata kasa ku mi mama no a tin mi nos ta biba ayanan. Entonces despues nos tin e kas na Zuid aki nos a bin, mi tata bin dreche asi e mas grandi nos a bin biba einan. Antes ora mi papia ku hende na Rincon nan ta papia hopi hendenan ku ta biba den Zuid, den Noord, den pariba, den pabou, asina nan ta parti bario no? Si, paso ora di ora wak tin bia un hende ora e forma su bida e ta keda un kaminda solo, e move. Pasobra manera e tempo ei mi tata ta na nort ku mi mama, ata no bin sùit. Wak asina e bida ta den Rincon. O enan di den sùit, den pariba, nan ta biba uní ku otro si òf nan sa tin nan pleitonan di bia? No, ami tempu mi lanta ku tur hende tabata biba uní. Despues tempu nan por tende otro hende por rabia, bisa esaki, bisa esaya, pero tempu nan tur hende tabata uní ku otro. Tonton a nase na aña 1934. 34, tempu di Rincon ta otro for di awor aki. Si, te tempu ni koriente nada tin e tempu nan, un kos ta hasiendo e kaminda ku nan e kantor di numi di Estrella ta ahi, ta seis ora e sende pa kuarto pa diesdos, diesdos so, nada tin koriente. O awa ku kon tonton lanta den tempu ku no tin awa tampoko no. Awa me lanta ta pos nos ta bai kue awa anto Pedon Santiago Cancio Finis nan sa bende awa anto mane na kas mi mama a kumpra e awa ei pa bebe anto kunuku no kue ku buriku pa kabritu anto ta despues nan a bin instala e molina riba e pos anto nan a hiba e awa para mira anto di Mester ta dos pos no? Si. Anto di para mira e tabata bai den un pueblo dueño ta haña na na liña awa na kas. Di tur e posnan ku tin rònt di Rincon aki na Tonton, kua ta esun bo bisa ku tin awa mihó kalidat? Ta tene ta dos pos. Bon, tin otro un par di pos mas asina, pero nan ta riba openbaar ministerie ni ta e hende ku tin den e propiedat nan ta usa nan. Pasobra aki nan na Pochi ki kunuku señora. Señor por yena y tin un bon pos. Aki den e lugar nan a bisa Stinapa nan aki, Bronswijn ta miyon pos ta tin no. Ma ke ken use? Pali cuida use. Money. Ora cu nan ta ora bon awo tin bo tin awa y kranchi no manera antes tin. Ya, awo cu nan a bin instala waterleiding pa pati awa tur caminda nan a buta waterleiding. Bin bek riba e tata di Tonton cu ta Pedro no. E ta e ta stima cu nuka aki? Bon, ta su hoben de ta no. Me ko ku mi por lanta, no ta interesante di bai sinta na un bar den kaya o sinta tene na papia kiko ku ta. Mi a lanta mi a bin mi ku no. Aki na kuantu hende mi ta mira pasa papia un ko ku ta un ko ku ta sirbi. Ma den kaya ki bai ta guti un sen gasto bo gast'e. Nama. Turistanan ta ta bini cerca Tonton hopi kinan pasobra e lugar aki ta un atraccion turistico e ta no. Bon, tin cierto turistanan pasa nan bin saca potret tin yo pidi mi na por drenta, mi bisa no si drenta saca potret ta un propiedad di gobierno mi ta huur wel mi por prohibi bo di no drenta. Un kos mi a bisa bo a drenta bo a saka potret nada kontra. E kunuku ki mester ta mira tonton ta planta mainshi ai tambe ta mira yen bandera i nada kiko esei ta un fiesta tin atras? No esei no e bandera no e ta lagadishi un poko bonchi den planta no me planta e bandera no e pa spanta lagadishi. E ta spanta nan tambe? Si nan a respet'e si. I e tera ki nan ta un tera, e ta parse un tera hopi fértil, un bon tera pa planta. Sigur si, e bon tera. Ku bo planta, ku tin bendishon di Dios, e produsi tur kos. Awor ki ta laga dishi a stòp mi aki riba di kuènmen di fruta. Tempu ku ta tin pushi, ta tin laga dishi tur kos mi ta haña kinan. Batata, patia, pampuna, bonchi, tur kos mi ta ku'e den kunuku. Yuana si no tin masha molesta. Yuana awor ki tin un par ma te den e moni pobou e. Nan ta bin aki den sabana aki so si nan bin si e kacho ai nan e mata nan. Kacho ta kacho ta special pa kuida e lugar tambe. Si e kacho e kacho mi kompañe aki nan. Awor mi a bin dja foi. E ta amigu ni la huntu e foi mi ta busa poko kuminda pa bestia el a bin huntu ku mi. Kon e bida di kunuku ta awendia tonton? Ke men ta bal la pena pa bo tin un kunuku? Pasobra bo ta mira ya mucha ta lanta, hobennan ta lanta, bo ta mira ku nan tin masha interes den kunuku. Ai no, kunuku kunuku no ta bal la pena awor aki, pasobra ora bo tin bo na mira e molesta mi mi kaba bo mira mi hasi oy, mi no mester hasié. Ma ora mi habi bestia nan ta bai afó. Mi tin niun hende pa reclama tal cos ta pasa. E autoridad no ta haci niun caso mas. Mi tin hopi lado no hisa cabrito. Bon, bo ta tende tiro, bo ta tende ki, bo ta tende ya. Abo bo bisa ka lado ni si ta kiko no ta, ma total bes igual a bai ta bola tardi cura. Wai bo tin pa bo no ta bashi, anto ba tene sai na seseka di bo, ba debati ku nan, ba yega ba tira e koi pa nan, ba sinta di bo pa mira hende pasa, oke no, ta ta bo dia bai asina. Bo ta mira ku na hopi kunuku awendia ta bandona no? Si, paso e mundu djawe e hendenan ta bai tur a bai nan, nan ke men ke kos ta molestia, pasobra. Hende nan awor nan ta wak hopi sen. Nan a bisa e koe nan bo bai pasa hinte un aña pa nan un sinkuenta o un shen florin. No ke hasi un koba nan hopi sen. Bo no mira kuantu kos ta pasa, kuantu kalamidat ta pasa. Tur e kalamidat nan awor a mira ke a pasa riba mundu tur a bini aki bin ofrese mi. Ma mi bisa nan no danki. E aki nan asina ki mi a masha kontentu, masha bon. Mi no kier niun sen. Mañana mi tin un castigo pasa. Cuanto ora Tonton ta yega na tempran mainta? Shete ora na mi a ta aki cuatro pa seis shete ora mi a e beciña na Ibana a bini cu na tin auto mi a yega mas tempran mainta mi a bin un shonki mi a yega aki na broma shete ora. Tonton mi cu pia bai cu pia na tin bia? Si mayoria parti mas tardi mi a bai un auto di turista nan so nan ta pasa hopi ki te tardi te Despues sin kor na ainda na pasa den kamin ki na na mi leve. No tin kondishon bon na mi lora mester mi tampoko tonton bibian den mondi na kinan ta kana subi seru mane ta mucha no. Ai si awo pa kana subi seru pa mi no ta nada awo mi mi na mama awo pero ku mi mester bai mi a bai si. Papia di sero no, nos a mira e sero aki parti pariba aki nos a mira un sero, mi ta kere ta e sero mas alto ku tin den besindario aki no. Ah esaki, Si es un esa montaña aki, montaña. si montaña aki, aki ba na plasa aki ato, ma e sero mas alto tin parti di Bonaire completo ta Blandaris. Si, pa tras si. Si. Oh aki bali mas mas sero, esaki nan tambe tin nomber don? Esaki nan nan ta yama Royal Aracuy. Esaki ki banda aki nan sa bisa Roy Krabberg ku Demerara. E roy e bai pa ariba nan semper sa tin masha Krabberg todo tempo na lanta semper e grai nan sa yama Roy Krabberg. Anto e suena nan sa yama Demerara. Esun ku ta un sero ei. Demerara. Esun esun aki bou esun ku dos pida ei? Si. Anto aya banda tambe tin un sero nan yama Sechiki. Parti sai di montaña. Tin un kunuku, e kunuku Felipe sai ta of no? No, esei kunuku Jose Anthony. Ah, Joe Anthony. Kunuku Felipe ta mas aya banda, e no ta establece mas. E pida sero kinan nan? Esei tambe no mi a kere nan ta konta ku ta mes sero di Roy Krabet. Ta tin basta krabet ta. Si, e krabet sa bruya einan. Ma despues tempu ku tur kos bira mooi ke nan a bai fecha ki banda. Oh, ei riba tin ta kono ki lich tambe no? En un lugar ku nan ta kushina sente bibo. Si ta einan ton su tata ta iba alu bebe ki kushina? No. E tempu ei nos ta iba alu we na forneshi gobierno. Banda kaminda ku bruchi tin lugar ei, patras di e lugar di bruchi ei tin un forno einan. E forno ei paso gobierno tabata kobra un dòler pa kushina. Un dòler pa kiko? E kobra pa pegueya. Ma e wòrdu kaminda manera den tin un kaminda bai pa ariba ei bani ku nan ta bisa forneshi Shoncha Helmond esei nan ta kobra mas karo. Anto e nan ta hiba esun di biba na forneshi gobierno bai kushina. Sin forneshi Shoncha Shoncha Helmond no? No ta nan ta roi sango tambe of ta. Bueno si roi sango ku ni Shoncha Helmond. Ma kaminda kaminda baha bin yega fin e bòl na asfal ei parti pa e banda di bo man derecho ei ta tin un forno sende biu nan sa kuñse masha sende biu ei. E tempu ei. Kon nan ta transport'é? Kon e tata di Tonton ta transportá e babo ei? E ta bib'é ku trùk i kansio. A yena, e a yena na dos drens òf un drens mitando i hib'é na bah'é pa awa no na kushin'é. Ora mi pa bou aki mi ta mira mas seru. Tin un seru, bunita seru no e pida esun ke. Esei nan a yama e strepi. Bo ta mira strepi nan tambe den dje no si bo mira. Esei ta moni gobierno me kere ta so stinapa na tin kan kere ki banda korta. Antes un aya riba ya ka moni rak dar ta esei ta wasa. Wasa. Tonton kan riba tur e sero aki antes. Bon Boneiru mi kier sa mi konosé kompletamente. Fecha aki te Torna e riu. Pasobra e lugarnan aki na tempu Karpato aki ta Jos na hartnan ta tin e e lugarnan e banda ta na rumannan hartnan tambe ta tin parti Bolivarnan. Wèl no nos ta traha pa nan nos ta bai aden tambe bai hunta bestia pa nan. Wèl bisa mi konosé tur e bandanan. Tur e parti parti Karpato bai kaminda nan a traha kasnan. Tur e lugarnan mi conoce bon bon. Barcadera, Colombia, tur e lugarnan. Si, si. Y den e den e e lugar ki nan ta yama Gotomeer, Goto. Gotomeer, si. Si, Gotomeer. Pero tin tin e grandi e saliña grandi tambe, no? Of no? Bon, saliña grandi tambe hay ke banda, no? Ma e boca yena te sai a Gotomeer, boca di Gotomeer. Nunca Tonton no a tende di indianan ku ta biba aki banda nan? No, mi a tende boso papia hopi bia e kos si kuent injan injan. Ai riba unda ku nan hopi pida pida kos di injan. Mi a tende boso na papia hopi bia kuent injan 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 na Bonaire aki. Ma ami sa loke ku mi mama a splika mi ku e hendenan ku ta grandinan ku tempu nan a establese kin ta di injan. E lugarnan ki ta biba franses. Mi a haña sa di e besiña ki ta hende grandi. Tempu ku mi tabata mucha mi sa traha na slag baina i mi sa kere seka Jerry Martin. To Jerry a konta ku ta franses tabata biba na e lugarnan. Nan tabata biba na Playa Laman. Nan ta kuminsá ku e boki drijf bai Playa Frans, slag bai boki Balto, boki Play Funchi nan. I nan ta bisa tambe Playa Frans, por ta esei ta tin aber ku fransesnan tambe no? Anto e hendenan segun nan ta konta estranheronan ta bin na kosta nan ta hòrta nan. Anto e nan a hala fe laman. Anto e nan a bin establesé aki den mooi na norte aki tin un lugar ku nan a yama Mangasina. Anto djai nan a bin establesé pos. Anto e hendenan ei nan a konta ka kohe e pos aya na dos pos. Nan tabata biba ayanan. Ainan tin E pos di awa i ta yendo parti pa ariba tambe tin un pos. Segun nan a konta ke pos ei ta ora nan bai ku nan kabai nan bai hasi nan ehersisio nan, nan ta laba ku kabai nan. Anto e nan a bole bin nan a bin biba aki, kaminda nan a bisa Pochikia aki, tambe ta Nakobe. So ai banda nan tin algun fluiká. Anto djai nan a bin aki, na e seru ai. Tin un lugar nan yama Rehua. Juist, e tene e nome. Si. Ma en dat lugar ku abo ni niun hende ku tin e rincon ku por tin un hende por bega lana nori por bisa bo ta unda e lugar ei ta. Pasobra e lugar no tin muestra e lugar ta tin nada. Ta moni en bruto ta. Anto. Ta tin fundeshi algu nan si di kon e nan ta biba? No, no ta tin fundeshi. Aki si. Na Station Janki si tin fruikas ainda kamingo nan a biba. Anto djai eni nan a establese na Mangasina nan. Anto na djai nan a bai te banda di norte blanda nan enta ta na kohe pone bronswen nan. E pone bronswen da niun hende ka bin. Este moni moderno ku niun a kone a kope. Esei mama di Tonton a konta esei? Si esei e mi mama fuera ta tin un tio hende grandi serka dje anto nan a konta e hendenan ku ta ku na konta na welanan kon e hendenan ki ta biba aki na Boneiru. Tonton semper ta gusta tende di hende grandi semper tonton ta den pia di hende grandi ni. Bon mi konosi mashopi di hende grandi mi ta sa mashopi komo despues bo sa kiko Me leu mai kona. Mi di por e kona ki por ser mane me mira drai aki nan ta bini na bigor. Fono mi por ta tin hopi ko pa konta di tempu ne di eni grai nan a konta. Ma esun nan e mas serka ki mi akorda nan si ku mi mama konta mi ku na pos nan ita ene nan tabata bini. Nos ta kombersa awe den e programa Herencia ku señor Tonton Santiago. Nos ta riba e isla Falcon ku ta su kunuku tambe. Mi ta ripará tonton tonton konosé e teritorio aki bon no seri seri Shonjan ta kiko ta ken ta e Shonjan ei ta ta nunka tonton tende. No mi sa Semper mi a lanta tende e nomber si mi por duna mi un splikashon si di dje si. Bin bek riba Falcon, e nomber Falcon mes, ta kon e nomber Falcon ke bin? Wel e nomber no sa ña fin di grandi na, di antes na ya, shon bisiña ki ta tin kunuku aki na, semper ta bisa no ta e nomber la lanta tende, no sa keda kuné. O Falcon ta un lugar na Venezuela tambe, mes un, por bisa mes un forma asina ke. Si, si, tu kore kuenta, no, nunka mi mira si. Mes un forma asina ke. Pero ora Pedro kumpra kunuku of tuma kunuku, ya e ta tin e nomber kaba to. Si, si, sigur si, nos a yega e nomber kaba. Nta nos a duna el. Den e lugar ke mi ta mira tambe diferente otro isla, no? E islanan ei tambe tin nomber, algun nan tin nomber of no? I na islanan den saliñanan aki, i ta esunnan ta meimei awa na e islanan ku mepchi sa pone riba dje. Ma awor aki tur e kos a bai dje aki banda. Nan di no, ta e di gewoon nan ta konosé na isla den saliñanan ta ta. Flamingonan tambe ta pone akinan? No, aki no. Nunka mi mira nan aki nan a pone. Semper mi mira nan aki den si, ma sigur mi ta yega na saliña na Sorbona a pone nan a pone, si. Pedro mes no, ki tipo di hende ta tata? Un amo con con Tonton ta cord'é, ke men di e tata di Tonton aki. Hende ta amo trahadó, bon hende, bon tata. Bon, pa mi e tata un bon tata pasobra nan a cria mi te na ultimo ora y semper Tony ta gusta su trabou, no ta den cuenta di sinta pa bisa pa trabou bin busk'é, semper lo traha trabou duro. Te na ultimo ora. Ora papiando mi ta bai bek na kiba di karbon. Ta ki sort di palu nan ta usa pa kima karbon? Kua ta e miyon palu tanto? Palu di miyon ta kuida, watapana, palu di hobata, esei nan palu duru, palu ku kurason. E palu di kibra hacha tambe. Otro palu nan tambe bo a usa nan. Bon, bo ta rohe den otro nan e ta bai bon. Ma esei nan Tempi carbon te palu na ina ta tin nombra pa kima carbon. Palu cuida di su mas miyo y te moni ta produci masha hopi. Pa kima carbon ki tipo di palu ta bo ta usa mas tanto? Palu seco of palu palu fresco di kap? E tempo na ita palu na ta kap na moni no, palu berde. Ma manera ku esun nan me a haña ken a usa ke ta palu nan ka muri den moni, palu watapana, palu kuida, algun oliba, na nan mi haña nan a bin ku nan, bosha nan a traha karbon ku nan. E forma di karbon ku Tonton ta trahando por aki, kuantu kuantu saka el por bay produsi di karbon? Wèl, semper. 30 te 35 saku, segun e palu ku mi trese no. Awendia tin interes den karbon? Bon, bo baña diferente bende bes si. Kuantu ta dura pa bo un karbon, un forno asina ki sende te ora bo kaba sende te ora? Bon, depende palu e dura tres dia. Tres dia i mei, dos dia, depende e diki de palunan ku tin no. Oh, pero mester sa si kon pa pa peg'é no òf pa traé i pon'é den otro pasobra tin bia bo ta mira nan ta abri kabon na tur kos a kima esei sin sa pasa tonton? No no e por kima bira shinishi e mester kima keda karbon. Kiko ta pone ke ta ke ta kima keda karbon ke ta bira shinishi so si bo kima un palu e ta bira shinishi. Si e palu na bientu no e koi ta tapa e tabo e tera hòrna e hòrna pa bo hañ'é. Ma ku bo peg'é manet na ta i bashá bou ei, tur aki mamá ku bo peg'é oki te batá riba a kalki, te kor blanku shini shak'é. Si tonton kima nunka? No, aki riba mes mi tata yega kima si. Ma mi a mira si kon a trahe si. I mi tin un eksperensia ku ku yega okashon ku bisa pa trahe mi a trahe. So mi sa kon kap e palunan, kon marka e fòrnu rondó, ku e djai bai afó. Bo ta un mecha mei mei. Stiba e palunan bai afó. Bo a stiba tantu pi palu, pa bo ta tantu pi piedra. Trae ramai rond di dje, bo a peg'é na mecha, di ki mecha kima baha den e palunan kim'é. Ki sort di palu bo ta usa pa kalki? Ta sort di palu? Bo, bo ta usa palu kuida, palu watapana, palu oliva, bo mester usa palu sia, tin kadushi, tur e kosnan ku tin usa pasobra pa ora ku e palu Kima e kadushi na esei nan na mes tin awa. Anto e ora e piedra baha riba dje, anto e piedra larga bira hariña. Prome ku yet pa bo basha awa ya dje. Pasobra e kalki kima ku pasa rond ei, ta ora bo basha awa riba dje, te piedra na tur a smel bira kalki. Bo batiria un dia prome, di dos dia bo a bin ba muhe ful, anto esti tres dia ba Kuminsá habié. E habi hariña. Tur e karbon ei a keda ya bou den bòm. Anto e piedra ei, tur ku bo buta riba ke kima bon e bira kalki, hariña hariña. Anto di kuater dias ne bo a kuminsá boyende na saku. Se ora el a fria ku bo yega seka dje. Segun aki mi nan a traha pa mi tata aki, mi a mir'é asina nan a traha. Mi a miga mi a met bai Traha hopi na tempu slag bai na e tempu Jerry nos a traha, mi a mita mia kon a trahe no. Ma bon uniko kos sa mi sa hises buta den truck si ma no pa trahe mi mes. Ma si okashon ku mester trahe mi por trahe si, mi sa kon tin kon hasi kuné. Bai Tonton Lanta konosi Jerry Martijn aki tur na. Komo la mi a traha ku Jerry na slag bai hopi tempu. Prome ku la bai Jerry ta kasi 70 aña la kia slag bai no. Mi a traha na Washington ku tati bubu nan ei, mi a traha na Karpata aki ku Finis nan ei, ku defuntu Rex Boy, Jos Hart nan ei tur mi a traha huntu ku nan aki nan. Na Karpata kiko ta tin mas tantu di ki produkto nan ta? Na Karpata nan ta saka aloe, kabritu, nan ta saka matando. Mi ke men ora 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 Karpata ta den man di Jos, ma den su estilo bieu e ta un. Pionero di Boneiru. Pasobra Boneiru ke saka hopi materia prima ma na Merka bai bende hopi hende sa. Na e boki e Karpato e kamigo tin e kai Karpato na hasi chòlòus oki e luga ei masha kos a sali djai nan tempu hende ka kumpra e Karpato na na mi mama bisa mi yama Shonechi Krana. Si, no si ta doño prome no. Anto e tempu ei nan tabata bende mèrs, nan tabata bende kueru. Dibi dibi, tur e kosnan na ta bende, aloe, staka, tur e kosnan na ta saka djai. E shonechi di esa piedra la negosha ku ku parti Venezuela na ku e tempo ku hende na di esa piedra na ta koso ainda den mondi pa bou aki kaminda yama na boki drèfi kaminda ku e merikano na tin kasa ei ainda den mondi pa mira piedra na stiwa asina aki. Ah, nan ta eksportá piedra no? Si, piedra. Palu, nan a kòrta palu pida pida manera nan ta bisa pa usa pa fòrni pan. Tur e kos nan ta manda afó bai bende. Fecha aki nan a karpata ei. Tempu shon nechi. Hopi importante ta tanto. Si, ta tin hopi kos ku ta bendi aki riba, pero tin bia ku ta no mes hende djaki mes ta daña e asuntu. Alwe mes nan ta bisa, ta hende nos mes a dañ'é, benta hero ku piedra. Kueru tambe. Kueru kon a kon a daña kueru? Si si mi kumpra sinku shen kueru seka bo. Ami ku ami tin agensia, ami ami para lo non komporashon, ma mi mete tempu ta de fondo herras ta agensia tur e kona akinan. Awor si mi a bin kumpra sinku shen kueru serka mi, e bo bai plama e kuerunan ei pe mira ku mei mei tin shen kueru bon muha pe pisa hopi. Ora ora e kueru yega Merka fabrika habri esun ka mei mei ta bichi nan ei no, e ta sirbi mas. Intenshonalmente nan ta muha e kueru to pe mas e peso. Si, na ku nan tin dos shen. Na mua sinkuenta bon muhana na e shen sinkuenta na kompartié no maré pasobra e kuera bai na paki mará na pisé na pagao e pa na hiba pa e kompania ora e kompania yega na e habia e hat e sinkuenta mei mei ka na bichi ta kiko e mester kibra ku ku e negoshante nan no e kosa mer. Tambe ta ta un kos bendido. Ma ora ku e shon aki a tuma luga serka shon Nechi na daña luga. Paso e islanan ariba nan e ora nan planta kunuku ku batata ku berdura kere ku nan aprovecha tur gato komo muri luga nan bo na mira bou kan saliña tera preto manera ku mi shushi karbon ta kan saliña bou ei nan a kobe kos ei bruhe den mes. Tera sali ta no. E kos e daña, na tur a daña Boneiru. So tu e kos a sali aki na fe Boneiru masha bon. Nan por bisa hargan pa sen a pone ku Ya. Aonde e pober, aonde esun nan ta tin. Tur e pone mente. Paso e pober a bende e kueru bon. Paso ami mes a lanta na kasa mi mama mata kabe te rek e kueru. Tira un tiki sal, tira shinishi ya dje, ande ora e kuer ya seku na doble. Shinishi di ora kaba kushiná e shinishi. E shinishi kaba di kandela. Anto plus e tempu ei e kaminda a pos kantor na Rincon ei, ku tur e banko ei ku tur, ai nan ta wak di polis. Anto e polis di e tempu bo mester bai stamp e kuer, e mester tin stamp di gobièrnu den e kabei. Fogo ora bo bai e pakus ei pa ariba kaminda Amsterdam ei. E shon ta kumpra esaki di bo. Anto ora bo bai stempe ku el, bo mester bisa e marka. Bo mester mira e marka, e kueru un poko orea la, e kueru su orea un poko ota. Bo mester wak e orea tambe tendo. Oh, e orea ku su marka ya dje. Foron foron na ku bo bai sera, so na bisa ta kuenta i bai orda. Kon e kon nan ta stempel of stamp ku e kueru ei ta? Na nada tin un mashin, nan na bute nan na dale ei aji. E stempel ki ami kohe un stempel un bon na algun stempel di di. Lo blou e ta? Si, blou. Stempel stempel di gobierno na blou. Un stempel ku duru traha ta ta. Si bo mira bon e kabritu di tempu ei nan ta saka tur kos dje. Nan ta saka su nan ta kome su mondongo, nan ta nan ta kome su karni, su kabes. Te hace su e huevonan ma como tete nan nan tabata. Bon ata oki di di Rincon nan ta bira loco bin come cosa. Come huevo. Bin come con nan bisa. Bachi bachi. Bachi bachi te coge nan atrás no te huevo ke tete ke seso nan na cushina hunto hunto nan na yama bachi bachi. Enton nan lanta ta come bachi bachi o ta of no? Ah mi fe tema lanta mi conoce tutu e cona enton na mi yama no bachi bachi bin awo. Ma ta fe teme lanta mucho me ña me tuve con ahí no. Awendia e mondongo si, awendia e no limpia mondongo mas pa come no. No, masha poco. Ma tempo mi na me lanta, na ahí si mi mama na sa hasi. E casá di mi mes sa hasi antes na ahí. Aunque na cu mucho nan ta maba hasi con ahí ma. E cabritonan tambe mi ripara antes bo tabata e cabrito di rasa, bon cabrito no. Awendia si bo mira mane. E rasanan a bai atras, no? Cabritonan ta chikito, no manera antes mas. No, rasanan ta bai atras. Bo sabi kita e kous di cabrito? E bestia mester ta liber riba su mes, ku su awa, no tin kuenta di rasa. Pasobra si bo bai manera den aki banda den e lugar estina banai, si bo haña un bestia ku bo a bende bestia bo a saka shenti tantu florin fe dje, bo ta kome mas bon poke. Ta tur bon ku tin. Paso i e kabritu ku ta kriá di e planeta aki ta biba kon ku e planeta drai, ma esun ku a buska estranheru sin por. Paso e bestia pa kuminsá e bo para na e kos aki pa e kome ora ku e ka sekura. So e ta bestia ka lanta ki ku el a lanta kustuma duna kumida. E ta yega para na e palo pa e kome. E bestia djaki esun mas mihó ku tin. Ta libertat e mester hañ'é. P'e biba ku neña ku libertad ta meko ku hende tantu hende komo bu tin libertad bu por biba bon bu bida tin bai atras no ta asina ku bai. Algun se lucha pa bo. Si, ya, oke kon a bira, bon, na komunika, bo por drecha nan mas tampoko, so ku no tiene pa yuda bo. Tòg tin diferente rasa di antes tin nan ku no mira mas, no? Ta tin, ta tin un di grandi Rincon mes, mi ta kòrda, ah si Martin Cecilia kontami ta tin un kabritu nan yama Shabrak, Shishia. Si, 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 tin hopi traha, tin hopi kalidat di kabritu. Bo ta bo ta haña ainda tur e kabritunan ei bèk aki na Boneiru si bo mira rònt anto? Ai no, aki nan ku no met tempu mi ta tin beses ki prome problema nan a kuminsá sinta, mi a di masha kabritu pintá, pretu ku blanku, kòrá ku blanku, ma awor aki niun, ni rònt e mondi ki tin algun kabritu den dje bunda haña un kabritu na de kolor, ma tur a kaba. Ta tin tambe kabritu raton no chikitu asina. Si, kabritu na parti. Rinconnan na sa tin aki banda nunca na tin asi parti Rinconnan si sa tin na. Bo ta tin esun nan mi boy nan garganta nan ten Cuenta si cuenta cuenta si sa tin aki nan mi kier sa esun nan mi tin aki den mi ki mi tin ku cuenta mira nan di. Ora algun rato pasado un toma menciona nomber di Pedon Santiago no di Rincon ta familia Tonton e ta of no? No Santiago nan e ta esima nan ta familia. Konosí no tin otro. Tòg nan ta bisa e pedon ei ta un hòmber ku ta tin masha interes den partinan di goto aki. Un tempu el a bin te hasi ku un akshon i firma pa forsa gobièrnu hasi lugá aki manera un haf pa Boneiru. E ta tin hopi interes tòg. Sí, su tempu di hubentut semper e ta tin un deseo sa papia sa bisa nos mester ta biba manera na playa otro bai pa ariba. No kami no biba den Rincon, so no den Rincon manera tra un cerro no ta. Ma pero e ko Cristo le sa pa hende di Rincon. Awo ku mericano ku ingles ku aleman a bini a kuminsa fia pa ariba ya bini abou te ku la yega na kai Barcadera you know. Ma e su tempo si el a bisa ta bana no mester tin fe otro ki bai pa ariba. Kiko Don Tomas a kere lugar kila? Ke kere asina ki manera ta of bai traha haf den dje? Ami bo traha den den uno me hace mo bai con algo de pa la man drenta ki den. Laga mi bisa kita un dona bisa ku ta bisa nan ke traha hotel riba e lugar riba Falcon turistanan gusta bin na na yigi papia ku tonton sea turistanan of gobierno pa traha loke nan. Na gobierno nunca nan papia nada ku mi turista na mira bisa bonito ma no nunca ni un bini ningun accion pa bisa wèl. Nos te cumpli o nos ta conta asi cu ne nunca. Ta un bonito lugar si nan ta bisa cu e lugar ki te te. Tur hende bisa bonito ma ma niun hende ta bisa ningun cos pa trae cu ta interesa to. Pasobra poesía tin loke manera cu tin e coki mester duna nan e. Bo no duna nan un coki pasobra e coki ta hoy molesta y mi vecino ki mi a pasa cune. So despues mi tata muri paga mashin rosé dreche pe asina ki no senta asina ki. Un kos si ton tin gasto di trankera e trankera ta di awa no? Si awa ronda e awa ki ta awa ka seka. Pero ora ora di yobida fuerte no e kos aki ta yena yen awa kon kon ton ta yega ku nuke ora ei? Aña pasá dos aña pasá mi ke sa bon saka pa tras di mi ke mucha no ta baha den awa bai afó no baha e dam bai no ta pesa e dam ta ai pa no tin niña no kana riba dje. E awa ku tin ki den awor aki ke awor nos ta den luna di november kaba awa ku a kai un tiki loke nos a mira patras di nos rònt di nos aki tonton ta awa di laman òf ta awa ku a yobe? No awa awa no yobe pa trese roi di awa bira te e awa ki di mes ora yega den tempo den su tempo e cosa ki su wowonan e bieunan ta reis e koke a yena asina ki no. Den fondo tin wowo di. Esai ta un naturalesa di Dios e koke den un dos dia den luna di october e koke a para yena manera mi rei. Awa laman. La para mi por bisa laman e aki ku reis la para reis asina bin kana bin kue tera. Ke men den fondo di lugar ki bo ta haña wowo. Lo mester tin esai si don komi mi por bisa so don komi sa ki asa lo tin fin un par di ki banda ki un par di aki lo tin fin komo sha un ta. En tin konekshon ku via boka no en tin konekshon ku laman ta bou di bou di bou di kaminda. Tampoko mi por bisa pasobra ku Den historia di hende grandi nan di e kos e tabata habrí. Si nan ta bisa. I i tin un prueba tambe ku bo mira paso manera ki baha den kanto di bou hende tin bo ta mira krasten. Awo segun hende nan a bisa tabata tin dos hende tabata hasi negoshi. Esun a yega prome ku esun. La hasi su negoshi bai la e otro e otro yega e otro hana no na e otro pega su pipa boca sera. Asina no tiene ni grandi na konda. Desde ora ei e lugar keda la maya ban esaki keda salin. Ta tu mira konta mi ku ta ta tempo ku hende a biba na pleita. No no hende nada cosa nada na di nada asi. Reda nada tira ku e piska. Esun a yega prome. La hisa su reda bai, laga reda keda bashi ora e wota bin la yega na dia ma sende su pipa, boka sera un be. La man keda ya banda, e kohe keda ki banda, e kohe keda ki nada, nada mo biba den dje. Si, bo ta mira si ku. Nada ta biba den koki. No? Abo bo ta mira. E flamingo na iso. Abo flamingo kinan ta kome? Tambe bo ta bisa, mi por bisa. Di kabe bou mi a mira na henter dia. Ah, si algu bou si. Na tina kome na kome si. Mi kos e awa kita hopi salu, tin bia bo ta. E koki no ta teribel teribel salu e ta. Nada por biba den dje. Tonton tene nunka ku por ta nan tabata produsi salu kita no. Ora mi bai riba sero mi ta mira manera un un. Aki norte aki, ne norte de isla ei e temba ei na di ta shon e chikrana li traha baki salu ei na. Ma en produsi salu. Na na leu mas yen despues. Ora bo ta riba sero di montaña bo ta Si, bo mira manera un kamin firkante asina si bai afo aki na isla keda. Nos e área ku hopi bon, mas nos a papia di serunan. Ora bo ta bai Rincon la tin diferente seru. Por ehèmpel, mi sa ku bo ta menshona mi algun di serunan ku tin banda nan. Nos ta mira nan, pero ora bo ta bai Rincon asina aki. Ora bo bai Rincon, wèl, ai banda ki banda bo a kuminsá haña seru di Cueva Blanco nan. Parti norte kaminda wak seri dos pos. Bon, mas na norte no tin mas tantu sero, so tin un pegada yama Shon Toma. Bai mas atras na wak Makutu Kau, aki baha Baron, La Sana, ba sigui bai baha Duchila na i bai pa ariba no. Te yega para mira. Ai bai sero Poboy. Rincon esa e na yama San Jose. Pero e rio ei na e tin masha hopi nomber. Tem mi mi mama conta mi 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 wela na na tempo pero se anda camion ei por bai. Hopi di nomber nan bai perdi no? Si bo mira awendia muchanan ku ta lanta konosi nomber di e seronan. Ai no ku ku mapa me ku den moderno ku nan a pinta di fe Tranquero Bolivar te Mi kier sa te ki bou aki, meni ka pinte, N pinte bon. Pasobra e ni buta bo ki plai funchi te, e ni buta bo ki drijf. Awa ta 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 e ku ku e plai la mai tur e lugar no tin na boka no. Y nan nos bai cana rond a core rond un rato nos tok pone con riba mapa no ta nan. Fue fue ora bo baha fue tranquila Santa Barbara ya caminda ka blanco grandi herrasta kela y banda ahi. Tur e playa di laman aki bai lola rond tur tin su nomber te na tin nan nomber nan te na torno pa ariba ya. Bo conoce hopi nan den nomber ahi? Si den bahia pa ariba caminda tin e cas moderno nan a traha aki tur e lugar nan tin nomber. Cu tempo nan a lanta cu hende nan tabata nombra nan no. Cu mi hende nan a lanta haña nan no nan nombra nan. Mi grandi bisa mi na lanta su grandi na bis'é e lugar nan tal nomber. Tonton a traha semper na Boneiru aki, ki trabou Tonton a hasi? Aki na Boneiru aki mi a traha, mi a kòrta aluwe, mi a traha den Sint Bibo por aki, Jos na Slagbaai, mi a despues mi a bai traha na Kòrsou, mi a bai aña 54 mi a bai Kòrsou. Mi keda traha te. Ki sort di trabou? Mi traha semper den schoonmaak dienst den Shell. Mi ta di ta tin varios boneriano no traha un di tempo ei na Shell den trabou ei. Bon pafó tambe mi sa kue job no. Tempo nan na traha na lugar nan na Forti na Novo na tur mi a kue job. E gai ku nan a dera siman pasa mi anciano ei mi ku nan a traha hopi huntu. Mi ku su otro rumannan no traha hopi huntu den trabou ei. Ta den e trabou la e trabou na kaminda ta tras las aki. So dia la bai traha einan, ora e bai nan a tuma e na komo bowak. No a traha hopi tempu un. E di Frans nan, e difuntu nan, no a traha hopi tempu. Pero un ton traha, mi ta kòrda un ton a traha ku kompresa dama na Boneiru aki no, òf no? No, esei despues a bin Boneiru aki. Despues a bin Boneiru aki, kawameu 68 mi a bin. Anto mi a kuminsá traha pa De Graaf. Nos mi a kuminsá traha na Mazarel pa De Graaf. Despues nos a kaba na Mazarel, nos a traha un tres klas mas den e skolnan parti pariba. Anto despues djai nan, nan a bin establesé Welenroep. Na Welenroep mi a traha rònt. Bo a kompresa un poco duru o ta parse? E ta duru. E koe ta djis ta magina bo mester magina nta bo ta traha ta magina bo mester magina me traha einan rond e lugar nos a sere nos a limpia tur mayoria parti nan a traha e tempo tur a muri nos a traha tur edificio nos ta tin ite tempo nos a traha pa tin un bieu ta yama de graaf. Anto ta ku e job tambe den marino? Si me traha Escuela tonto ite. 17 aña na. Den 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 bario bende nan. Poko tempo mi ta wak den documentonan bieu, mi ta kere hopi aña pasa, e tempo no ta ku e job ainda, nan a gusta, hende a gusta bringa e bandanan, nan a dal beta ta bringa, anto ta e pasa den e kos ei. Ai no, den mi periodo mi no tin problema ku niun hende, mi a traha ainan te sali keda bon bon ku tur hende, mi no tin ningun problema. Marinonan semper a atende bon tambe ku Tonton. Si, ami semper mi ku nada a bai bon i kawe. E trabou no tabata bai sinta tantu pa lokual bo ta pensa no ma amistad ta tin ku hendenan i ku nan ta bai hasi trabou. Ora tok bo ta traha einan ta tin e bendemen di ròm ta muchu ku Yoshi ta bai ainda òf no? Si nan a bende kumba na Yoshi o ta kumba na Mushi bon e tempu nan e bòt nan a bin yena ta yena estranhero kaba nan ma Yoshi si e nan a dal e den grandi tempu nan a dal na Yoshi ròm nan ta yena pidi un Yoshi ròm. Tonton danki pa kombersá ku nos nos a siña hopi di e lugá aki algun bia nos a siña nos a kore rònt wak e serunan tambe pa nos pone nan riba mapa ku kos nan bai pèrdí no. Ka seru oso ke asa oso no tin ku e karera mi por kore rònt. E tereno na goso musa oso kuase tempu kiko ta tin nan tempu. Nos a bin otro biaha ora pa ta aki un par di siman ora nos a wak e sero nan bo. Danki Tonton. Oso anuncia mi numa dia oso bin o bin a wak oso na casa o ta aki nan. No bai so no di nada asi. Tabata un decision pa mi anto. Ai si por lago. Y televidente asina nos a combersa cu señor Antonio Santiago Tonton riba bida di Cunucu, riba bida na Rincon y nos lo bin bek den futuro ora nos ta core bishita algun sitio tambe cu Tonton ta conta nos di nan historia. Ta importante pa conserva e conocimiento aki specialmente pa muchanan cu ta lanta.